Dan ujeuen amal nyoe nyang saat nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nyoe seperti biasanya, ya, seperti biasanya. Sigohlom lôn tuan melanjutkan perbicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah lôn tuan, out of control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peue ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Kemudian yang kedua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Sebab mungkin bertatap muka secara langsung lôn tuan dengan masyarakat geutanyoe inoe ibu bapak ini kali yang pertama. Boleh jadi kadang nyoe kali yang terakhir untuk tanyoe meurumpok. Walau demikian, kadang na sebagian kakak-kakak, abang lôn tuan dan gandom, meukalon-kalon lôn lewat bak beuranda TikTok awak nyoe. Kadang na awak nyoe kalon-kalon bak YouTube, nyang ikut-ikut lé awak nyoe. Lôn hana lôn peuék. Makon hana mungkin lôn peuék lôn. Lôn peuék lôn, nyang lôn peuék nyan keuh nyang lôn. Jadi kan ndak indah, kurang etis rasanya. Di na syedara tanyoe nyang laén, abang-abang tanyoe, gurée-gurée tanyoe nyang laén nyang geupeuék, beliau juga ingin berdakwah di media sosial. Maka geupeuék lagée nyan. Man awak nyoe peuék jeuet teungku, hana masalah, peuék laju. Asai jeuet peuék. Bék putôh-putôh lé. Nah, peuék laju lah. Nah, itu. Nah, ya. Jadi kadang teuk lheueh teuulang nyang dilée pernah lôn sampaikan. Nggak mantong nyan teuk sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, yang kedua bagi ibu bapak, abang kakak nyang ka hadir keunoe. Nah, meunan. Kemudian yang keulhée, tanyoe ibu bapak nyoe malam nyoe payah lôn peugah biôh. Ya kan? Nyoe dakwah tanyoe malam nyoe bahasa Aceh, Aceh Selatan, jeuet? Lôn bahasa inong hana gét jeuet. Meunyoe han jeuet dawoe. Ulôn kumban jeuet. Nyoe rasa lagu haji. Ulôn inoe ramé awak lagu haji. Ilôn bang lôn inoe bang ampôn awak lagu haji. Nyoe rasa lagu haji. Tapi kon bahasa Jamé, bahasa Aceh. Cuma lôn peugah bahasa Jamé, hana muphom awak nyoe. Baa-baa iko-iko. Itu kan ampun. Ya, nyoe bahasa Aceh. Apabila na istilah lam bahasa di Aceh Selatan, ibu bapak yang disampaikan, yang mungkin ibu bapak kurang muphom. Ya kan? Nyoe paksa-paksa jimuphom. Paksa muphom. Han keu muphom teungku, ka lheueh mupaksa kiban teungku. Ya woe ju. Bagah awak nyoe woe, bagah lé woe ju. Geuhnyan dong. Nah ya, nyoe bahasa lagu haji. Sebab han lôn boh bahasa daerah ibu bapak. Makanya adik-adik yang tinggal di Banda Aceh, adik, kalian seorang pendai nantinya, kalian seorang pemateri majelis taklim, jangan malu kalian dengan bahasa kalian sendiri. Pakai bahasa daerah. Dik deungoe han woe. Geuhnyan. Pakai bahasa daerah. Nah ya. Nah, nyoe kan. Nyoe ulang ngaji laju. Tanda tanyoe sayang keu Rasulullah nyoe ibu bapak dan tuan ban bandum, yaitu deungon tapeubuet khanuri mulod. Nyan salah saboh tanda tanyoe sayang keu Rasulullah. Teuingat laju keu Nabi. Le cara laén seubeutôi jih laén daripada nyoe keu tanda tanyoe sayang keu Rasulullah. Pertama, boleh dengan banyak berselawat kepadanya, dan boleh tanyoe ibu bapak mengikuti sunnah Rasulullah. Sunnah Rasulullah nyoe le, baca Quran, tiep malam, seumayang sunat, bersedekah, meukawin ramé. Tapi meunyoe abang-abang lôn, meunyoe hana sanggob, bék karat. Lagèe nyan jih, sép saboh. Meunyoe jameun jinoe le dapur, ai ka karat na. Hanco tanyoe. Ha, lagèe nyan sép saboh. Ha, igop na nyang malam nyan, inoe pun dah karat dua boh. Ha, lagèe nyan. Sunnah Nabi teungku, sunnah Nabi teungku, maka dah meukawen sama tu. Le sunnah nyang laén, keupeue sunnah nyang teukarat dah. Nyoe Nyoe bak meukawen sunat Nabi, bak seumayang maté hai jih. Maka meukeunang juga. Meujahanam. Jadi, banyak sunat-sunat yang lain. Oh, kalau mampu, silakan. Na idin, hana payah. Kamoe meukawen hana idin awak nyoe hana peue-peue. Nyang meukawen kamoe sah. Di kamoe cuma takot sagai. Ya, ya, ya. Ya, ya. Gitu. Jadi, boleh untuk membuktikan rasa sayang dan teuingat dengan Nabi nyoe, ibu bapak lôn ban bandum, dengan tapeubuat maulud. Ya. Dengan rupa Malaysia muda bunoe, bukan mudah Nabi kita membawa syariat, Abah. Bukan semudah membalik telapak tangan. Ujian yang dialami oleh Rasulullah dan para sahabat Nabi dalam menjaga marwah kita umat manusia, nyawa taruhannya. Kon lagèe mudah lagèe nyoe majlis taklim, ha. Nabi nyoe nyawa taruhannya, nyawa. Maka jih bapak teman bandum ya. Kalau seandainya adik-adik, kalau seandainya adik-adik ya, tanyoe pemateri majlis taklim jinoe, tanyoe teungku-teungku jinoe, tanyoe tajak-ajak umat untuk deungon Tuhan. Kalau seandainya ujiannya sama dengan Rasulullah, nyawa taruhannya, lôn yakin jak majlis taklim hana ibi lé inong. Hai ni. Nyoe kamoe doa keu lôn, lôn jak majlis taklim na peunuwot dia, nyoe kamoe doa keu bak timpang ada dua lima, wahai peuet lôn keu iko ka lôn. Nyoe kamoe doa lôn beuselamat lôn. Meunyoe lagèe nyoe ikeu di lakoe dan nyoe kakak tadi ya. Ha, bèk dak. Ilôn teungku, ramé teungku laén, bah teungku laén mati je. Teungku nyoe di dua mati. Ya kan? Tapi istri para sahabat dulu mereka bangga dengan syahidnya para suami mereka. Bangga. Beda lah ngon sahabat ngon inong itu beda. Sebab lakoe nyoe hana sahabat ngon sahabat. Nah, kon mak lagi lebih pu inong nyoe inong sahabat dah. Karena tadi hana sahabat ngon sahabat. Gitu ya. Jadi ujian tanyoe sidroe umat Nabi Muhammad sebenarnya, kalau udép lingkungan daerah dari Aceh, daerah dari Aceh, hana leubeh daripada ujian tanyoe nyan paling dikheun lé gob, dibully di media sosial. Cuma itu. Hana leubeh daripada nyan. Paling digoda mantong. Teungku macam-macam, bukoh dapu. Nyang iko han cit. Ya kan? Berbeda dengan dilèe-dilèe, hana di jameun gob, hana peugah haba. Jinoe ngon materi majlis taklim, igob jak majlis taklim, teungku jak majlis taklim, teungku jak dakwah, teungku jak peubunoe beuet. Na pernah kau dapu lé gob? Ha, itu peue cit lé gob. Ya, ya. Jadi, meunyoe tapeubandeng ngon Nabi dilèe, jauh panggang daripada api ujian kita. Jauh sekali. Makanya adik-adik lôn ban bandum, Nabi itu beliau cuma mengajak. Nabi cuma mengajak, sama lagèe tanyoe. Tanyoe cuma pakar, nyoe tu adik-adik lôn dek. Nyoe tu adik-adik lôn para teungku-teungku adik. Tanyoe nyoe dek cuma mengajak. Hana berhak memberikan hidayah. Ingat, apabila tanyoe nyoe watèe tapeubuet majlis taklim miet ureueng jak, bèk beungèh. Kiban cit, lanjut ju. Tikam, tikam peubuet. Ada lagi. Oh, lôn tapeurunoe hai tem peubuet. Kiban beungèh, bèk. Peurunoe ju. Tanyoe kakak jak majlis taklim. Tanyoe cuma tapakat ngon. Pakat ngon, pakat. Jak majlis taklim Aceh. Ilôn minggu keu jak. Minggu keu pakat lom. Minggu nyoe ka jeuet jak, jak. Nah, bisa minggu nyoe minggu keu deh. Minggu keu nyan pakat lom. Tuhan nyan pakat. Jak ka jeuet. Minggu keu. Minggu keu pakat lom. Minggu keu ka jeuet. Minggu keu lom. Nyang boh nan, pakat minggu keu lom. Gila, tanyoe bèk beungèh, bèk anti ban lé kota pakat lé jak. Nah, tak jadi kok pakat. Jadi geutanyoe. Hei, sebab Nabi kon meunan. Nabi mengajak umat untuk memeluk Islam dulu, ibu bapak, secara real, sabar. Banyak orang yang kafir tamong dalam Islam dengan sebab sabarnya Rasulullah. Sidroe Yahudi nyang sabe diludah Nabi. Sidroe Yahudi nyang sabe diludah Nabi tamong Islam ngon sebab sabar Rasulullah. Geutanyoe sang laén tapike, ya. Nabi watèe jak u masjid nyan, ibu bapak, lheueh lewat di satu gang. Jadi, bak binéh gang, ibu bapak, na saboh rumoh dua boh tingkat, Yahudi, kaya, kaya, kaya jameun. Watèe nyan hana kaya lé, jameun kaya. Oh, di mana ureueng tuha kaya? Jadi Nabi jak laju nan. Saking bencinya dia kepada Rasulullah, han ék ipoh Nabi tanyoe, hana geuta difitnah Nabi tanyoe, jipreh Nabi tanyoe lewat. Ibi lewat, diludah Nabi tanyoe. Diludah. Meunyoe ka lewat Nabi watèe leuhô, tiba-tiba, nyoe Muhammad beurangkat ke masjid. Idong nibak tingkap, ibacut, cuma ureueng tuha bacut, kamu geuleuh. Geulubuk itu idong. Ibacut dia. Meunan lewat Nabi, utuh pulang bak bajèe Nabi, dikeue umat ijura. Tapi Nabi na beungèh, ha. Geujak u masjid sampai ke masjid, beliau basuh, beliau bersihkan dengan air. Tiap hari, tiep uroe, kon tiga dua. Untông Nabi, meunyoe tanyoe, tableue. Masalah tuha, ambil lagi. Nabi. Sahabat Nabi Ali dan Sayyidina Umar sampai tak sanggup menahannya. Nabi hana geupeugah bak sahabat, "Ilôn ludah lé acut, ilôn ludah lé hawa." Hana geupeugah lé Nabi, kiban cit, Nabi ke masjid. Kemudian trok keunan geurak, lheueh geurak tamong lam masjid. Teungoh beungoh na lom. Sampai-sampai nabi-nabi tanyoe ka jikeulangganan di babah. Meunyoe ka lewat Nabi nan, Nabi cit geupeumulai langkah nyan. Cit geuteupeue pasti ôt. Trok keunan teungoh bagah-bagah, trok keunan geupeumulai. Cukup buet haba geujak. Tanyoe ék lé. Geutanyoe bèk gob laén, inong tanyoe udah ancu rumoh. Ha? Nabi. Dan Nabi sabar bukan cuma dengan orang lain. Nyan leubeh Nabi. Sabar Nabi cuma kon ngon ureueng laén, ngon keuluwarga juga demikian. Beda ngon tanyoe, bang. Beda ngon tanyoe, kakak. Geutanyoe meunyoe ngon gob laén, gét-gét tamadit, ngon lakoe dudoe. Ngon gob laén mangat tapeugah haba, ngon inong balah beungéh, iji mati. Ha, tu baru. Buk bajèe lé, buk bajèe lé, buk bajèe lé, buk bajèe lé. Ayo. Meunyoe ngon gob laén lagèe nyan tadi, kita jelek dengan keluarga, baik dengan orang lain, tanpa kita sadari, abang. Watèe tanyoe sakét, bang, nyang kalon nyan dia tadot-dot jinoe. Watèe awak nyoe sakét, kakak, nyang ancô tapak gaki, tapak jaroe, mita nyang keu awak nyan. Meusadar nyoe, ngon gob laén seunyum, ngon lakoe tinju. Keu babah baneng. Nyoe nyang keu masalah. Ini rata-rata tanyoe lagèe nyan. Ngon gob laén gét tamadit, ngon adik-adik tameudot-dot. Ngon keluarga tameudot. Yang seharusnya, yang seharusnya dengan keluarga kita berlaku baik, tidak. Kon makna ngon keluarga beugét ngon gob, tu buruk kau. Duek ngon gob tanyoe, ngon gob tanyoe gét, ngon keluarga pun lom. Ka jiubah hana lagèe ngon. Ngon lagèe ngon. Silap gob biôk kadang-kadang tapeumeu'ah, tapi silap inong tanyoe biôk sulit kita memaafkannya. Geutanyoe kadang-kadang dermawan tanyoe bak gob laén, bang. Tapi pelit kita dengan keluarga kita. Taduek bak warong jép kupi tanyoe nyang baik, tapi dilakèe péng lé inong 50 ribèe, tapeurayeuk tu. Ngon gob laén dermawan, sementara dengan keluarga kita, kita pelit. Ingat, bang, tanyoe nyoe teubeutôi jih, ha? Na péng 1 juta, nyoe umpama. Nyang 1 juta taseudeukah fi sabilillah untuk membela agama Allah u Palestina. Kemudian nyang 1 juta nyan taseudeukah keu fakir miskin. Memang keu fakir miskin, ka deuk-deuk troe. Jok 1 juta keu awaknyan. Nyang 1 juta nyan cok memerdekakan budak. Ha, budak hana lé jinoe. Jok ilèe. Kemudian nyang keupeuet, péng 1 juta tajok keu keuluwarga untuk keubutuhan keuluwarga tanyoe. Dari peuet boh masalah nyoe, toh nyang paleng rayeuk pahala? Lebih besar pahala uang 1 juta yang kita berikan kepada keluarga kita sendiri. Keuluwarga tanyoe teumpat amal tanyoe. Jeumbatan menuju syurga nyan keu keuluwarga tanyoe. Makanya, bang, bang, jangan salah pilih, bèk salah muphom. Hai deh. Oh, manok keumah bina. Hai deh. Nah, kan? Ibu, nyang bekerja lagèe ibu-ibu na bak gaji 14 juta. Hai, hai. Dumpu bak inoe, tapi inoe tanyoe nyoe kalon. Itroh manyam tanyoe bilée. Bilée. Nyang ka tacok balek. Mudang. Trok jinoe na bayeue. Tapi trok jinoe mantong ék jikeureuja. Na itu mobil. Beudôh beungoh keumanö-manö. Nyan latihan dak udah, latihan dak udah. Nyan di rumoh nyan tu. Nyang main di rumoh, peue latihan dak udah? Inoe nyang peumuda, inoe peugah. Nyan cuba. Jitanyong bak awak Labu Haji nyoe, kalau kamoe Labu Haji nyang peumuda, inoe peugah. Agam. Agam. Makanya agam-agam nyan na tupak ini ni. Ban diam dulu. Ya. Jinoe jak ulang inong mula. Trok até lagu MU lah. Memang tega lagi kau. Tapi nyoe kalau bupati awak nyoe kau. Tapi nyoe kan beda daerah, kan beda kebiasaan. Cuman bak lôn. Nyang ka meukawen ada nyang mangat tu nyoe. Mudah-mudahan. Adik-adik nyang muda-muda, adik bak lôn bèk sedih bak nyoe tu. Agam di jauh dah. Idéh, meusabi até agam. Tulak tanoh agam. Peuék ié agam. Tabu bak jalan laén nong bang ék. Tabu. Antara kadang. Pemuda agam. Peumuka agam, gulam tangki agam. Inong tukang gilik-gilik nasi padé tu dah tengok. Mangat aja deh. Awak nyoe pakai minyak dah kau beli. Lama kau. Eh, pemuda kon mangat, eh. Ibu-ibu watèe peumuda sakét meuhan jih wajah. Takalon oh jauh goyang-goyang. Ci kujong han kuat hidung. Meuteung cit dia budak. Nah, lagi tak meuteung ci. Dengan budak nyawa, hei. Makai. Nyoe, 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 bèk tiru dah budak. Bèk tiru, bang. Nyoe meuhargai dia, bèk tiru. Bèk tiru. Nyan hana udah-udah. Dukungan di kerja inong nyoe kerja. Maka apa salahnya bila na rezeki, Jo? Bèk kri, jangan pelit. Pandai. Hei. Salah saboh amalan pembuka pintu rezeki untuk kita tidak pelit dengan keluarga. Nyan salah saboh. Meunyoe lagèe, yo, meunyoe na, maksud hana pun tadi, anu badai. Nyoe meunyoe na masalah hijau. Ha, dah. Mana mulai nunggu kecil tu. Insya Allah ka aman dah. Belajar dulu. Dah. Tadi apa? Tu di ludah itu. Jadi tetap jalan. Di ludah itu. Nabi hana boleh. Ka padit-padit ugoe Nabi tanyoe lagèe nyan. Ka beberapa hari. Nabi selalu Nabi tanyoe geujak bak mall nyan, geujak beugleh nyan. Jadi sahabat geukalon tu. Pakon Nabi tiep jak u masjid geujak bak mall geujak rhah bajèe? Pakon? Geutanyong lé sahabat. Ya Rasul. Nyang tanyong pih imam, Saidina Umar. Cuma ada perkembangan dia. Oh, jak duit dari tadi tadi. Mangat baik gua pagar ni. Jika lagi nyari aku. Nama ujung-ujung dia mati mana ada baru. Nah, dia. Nama ujung ni. Ujung-ujung juga semua dia. Nah, yang dia tu bagai bapak tu balik dan pengatan dia. Nah, dia dah, nah, ya. Mau balik terus ya, dari Japun ni. Mau mangat bagai tu. Cik ada nyewa. Cik cocok dah lah. Nah, ya. Ibu-ibu kaduk pakai nah. Betul. Apa ya? Cakap. Kenapa? Bèk tinggai dulu. Nyoe asai lôn, 3 juta, 4 juta, itu biar nyoe lah nyoe. Ha, ya, ya. Ha. Oh, jadi kalau yang muda-muda balik, nak susah di Teungku Imum bunoe, di Buaya Tanyoe, Tanyoe na mita sumbangan, ha, mita kotak-kotak hijau. Maju, mana jadi? Kamu han ayo. Apa namanya ni? Ayo. Dalam ni deh, dekat ni deh. Hana ceramah deh, dekat ni deh. Lebih boleh kan lebih ceramah. Hana apa? Kapan deh? Dek, tubik deh. Ayo. Hah? Nyang bak ujong jih kah? Eh, kiban nyoe. Boleh, kiban nyoe, bunoe. Boleh. Hana deh. Sampai jak. Dari tadi loh. Pakat dari tadi lagi kita pakai buku. Ada meunyoe trok karton jih, meunyoe trok kotak, patuh. Patuh. Hana dua ubé, dua ubé. Hana dua ubé, dua ubé. Dua ubé, na rezeki atau pikir dua ubé jih. Hana dah. Ilôn teungku meunyoe dua ubé ikhlas teungku, meunyoe tiga ubé hana ikhlas, nyang dua ubé kupakai teungku. Atau tiga ubé. Hana ikhlas teungku bak ubé. Kamoe hana peureulèe ikhlas, awak nyan peureulèe ubé. Meunyoe hana ikhlas teungku, na pahala teungku? Na. Pahala peue? Pahala lawan cit. Ayo. Tapi nyang lagak ni kan, meunyoe teukeudi tiga ubé hana ikhlas, tiga ubé ikhlas, jok nyoe tiga ubé. Tiga ubé hana ikhlas, tiga ubé berarti ikhlas. Nyan nyang paling lagak. Ha, nyang hana-hana péng kiban teungku, culok-culok nyan jago keunan. Mangat na seumangat kau laén. Bèk ida nyoe lheueh dan ka putôh seumangat kau. Culok-culok jago keunan, ada laju. Bèk teutabik ada nyang kana. Nyoe adik-adik lôn nyang mè-mè kotak deh, apabila enteuk nyan nyoe cuma lagèe nyoe kan, mangat lagèe sedekah nyoe kan ceramah. Nyoe kan agak di, lagèe nyan makai lé jak di nyoe. Kamoe bukan di bak abana lagèe nyoe cit, bak tuan barang-barang abana lagèe nyoe cit. Di lé muka. Oh, oh. Minta, minta awak, minta awak dah. Ha, ni tu. Padahai pun tak ramai dulu. Tapi dah minta lagi dah. Minta lanjut lagi deh. Lanjut lagi deh. Pokoknya jok dulu. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ha, nyang pat mudah. Nah, apa-apa dia, apa-apa dia. Kadang-kadang dia ada elok sama orang ni. Ragu dia nyoe. Baik. Ha, duduk, duduk, duduk. Jangan duduk, duduk, duduk. Mana, mana? Kamu elok ya, tinggal saya jalan. Ha, ya. Meunyoe hana péng, pakai dalam dua lain, buku kotak dalam lain. Ya, tu. Peue-peue ngon kotak angka bana, insya Allah ibu dalam. Nah, tu dia. Nah, baik. Hanya kayak kata yang belum dulu-dulunya. Ya? Jadi, Sayyidina Umar bertanya ke Rasulullah, "Ya Rasul, minta maaf ya Rasulullah." "Ya Umar, pakon pih uroe lôn kalon gata ya Rasulullah tarah bajèe bak moe? Kenapa?" Oh, kata Nabi tanyoe, "Hana pakon Umar, cuman kotor dikit. Kotor sedikit Umar." "Kotor kenapa ya Rasulullah? Sampai di muka bak-bak tok ya Rasulullah?" Oh, kata Nabi tanyoe. Idéh na saboh rumoh, rumoh bapak Yahudi nyan, watèe lôn lewat gobnyan, sabe jiludah lôn. Hai ludah sabe, maka jiludah sabe keunoe rot, gobnyan. Mana peue-peue, kon aneuk batèe ju geuié. Mangkeu biôh, hana masalah cit. Gobnyan. Ban geudeungoe nyoe lé Saidina Umar, merah muka Saidina Umar. Merah muka Saidina Umar. Pakon? Padahai nyang diludah kon Saidina Umar, Rasulullah. Tapi Umar ketika itu yang marah. Sebetul, tabiat cinta nyoe ibu bapak meureumpok sampai sekarang masih berlaku. Cit kalon tanyoe. Tanyoe, kon geutanyoe itu, keu ulama, meunyoe geutanyoe itu hana beungèh tanyoe, hana beungèh. Tapi ketika mereka berkata kepada seseorang ulama itu sendiri. Tapi bila seandainya bang tuan bandum adé, apabila na gob kheun ulama nyoe biasa-biasa mantong, nyang tapulang bak Allah Taala Tuhan itu hai, itu bertanda sudah renggangnya antara batin kita dengan batin seorang ulama agama. Ya. Jadi, Umar beungéh geukheun bak Rasulullah, "Ya Rasul, nyoe Umar, neubri idin bak lôn ya Rasulullah, kuadé ureueng nyoe." Kheun Rasulullah, "Bèk Umar." "Hana peue ya Rasulullah, jeuet lôn peutrôn dari tingkat dua, bak tingkat peutrôn jeuet." "Bèk Umar, dia belum mendapatkan hidayah Umar." "Hidayah peue lom ya Rasulullah, dumnoe ka Islam. Hana peutapai teurimong hidayah, cit maté ngon nyan. Ka tuha-tuha hana meuakai." "Umar, nyoe hidayah Umar. Idéh na ingat Umar, sigohlom gata meuteumeung hidayah tamong lam Islam Umar. Kon taludah lôn Umar, tapi tamita tapeugah lôn Umar, na teuingat gata Umar?" Ingat saja nama. Nyan laén, nyan laén, kata Umar. Nyan, nyan. Oh, nyan jinoe. Jinoe ngon nyan Umar sama. Kenapa Umar ada Umar? Semoga Allah memberikan hidayah kepada bapak itu. Akhirnya ibu bapak, ibu bapak lalu lewat Nabi tiwoe dua woe teuk mantong, lewat bak saboh uhoe Nabi, ternyata tak jatuh lagi ketika itu. Hana boleh. Nabi ngireung jih. Pakon uhoe nyoe peue kata? Ka lewat Nabi, geuatrek Nabi meunurot kadang tuwoe. Geuatrek Nabi, lewat Nabi lom. Hana jih. Kadang hana jiteupeue lom lewat. Batuk-batuk Nabi jikuk untuk bijèh gobnyan lewat. Peubuet laju. Nyang istilah jih, nyoe lôn batuk, peubuet laju. Gobnyan. Batuk Nabi, kemudian ketika itu meudeuhem Nabi, juga lewat Nabi. Akhirnya ibu bapak bandum Nabi langsung ke masjid, salat dengan para sahabat, bahwa dengan geupakat keu Nabi lheueh seumayang luhô, geupakat jak kalon ureueng tuha nyang ludah-ludah nyan. Pakon uroe nyoe hana ludah lé? Jak kalon. Nanti nyan baru, oh, keu Nabi nyan, keu Nabi nyan, oleh sahabat tu dak pemalu dia. Pakon uroe nyoe hana boleh? Geukheun Saidina Umar, "Ureueng tuha lé Rasulullah jak kalon." "Umar." "Ya Rasul, bèk lôn jak lôn jeuet." "Pakon Umar?" "Utakot buha dua bintéh nyang laén tu lôn Umar." Hana peue Umar, kata ikut dengan tu. Geuajak bak itu, termasuk Abi Dzar Al-Ghifari datang, kemudian Umar, Ali juga datang ketika itu, Abu Bakar dan Utsman juga datang. Akhirnya ibu bapak, tamong, hana jok saleuem Nabi. Trok bak rumoh dah hana jok saleuem. Boleh jok saleuem. Tapi, ya kan? Ketok pintu, kemudian Nabi langsung naik ke atas, ban geukalon watèe nyan ureueng tuha nyan ibu bapak teungoh dalam keadaan sakit yang luar biasa. Sakét. Meunan geutulak pintoe gamba kama lé Nabi tanyoe, ban jikalon lé ureueng tuha nyan Nabi, jibalek keu ureueng tuha nyang blah bilék. Hai kalon Nabi tanyoe, jibalek keu. Geukheun lé Saidina Umar bak Saidina Ali, na kalon nyan pih tuha ka akai meunantu. Maka awak tingkah pada bumi. Ha. Dah, trok dah. Geuduek keu Nabi watèe nyan bak sampéng ulèe bapak nyan. Dalam awak nyan ingat cit, nyoe ibu lawan bak takue lagi. Geukheun lé Nabi nyoe, "Pak, pat bapak nyang sakét, Pak, jeuet lôn picék. Peue ubat nyang Pak peureulèe jeuet lôn mita." Meujimoh tu ureueng tuha nyan, jimoh. Ma ureueng tuha moh keumbok lagi. Hancur gigi. Nah, oleh nyan imoh tu, abang tu nak duit kan? Dengar dong, dia tak boleh nyong malam. Tadi geukheun lé ureueng tuha nyan dudoe, ya Muhammad. Ureueng nyang phôn jak kalon lôn, ya Muhammad, ternyata bukan keluarga lôn, Muhammad. Ka trép lôn sakét, Muhammad, orang yang pertama menengok dan menjenguk Muhammad dan menanyakan penyakit lôn, Muhammad, ternyata bukan orang lain. Ialah orang yang kubenci selama ini. Ureueng nyang lôn ludah selama ini. Ureueng nyang lôn fitnah selama ini. Muhammad, kesabaranmu luar biasa, ya Rasulullah. Hari ini, ya Muhammad, engkau dan sahabatmu menjadi saksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Yahudi nyoe dengan sebab sabarnya baginda Nabi. Nya. Kedua. Pintu mikir pintu hijau. Ayo, ah. Apa indah ya? Apa itu? Nah, ya. Jadi, Rasul itu mengajak umat, ada satu ketika dengan kesabaran, ada satu ketika kadang-kadang dengan perang, ada satu ketika kadang dengan kebijaksanaan. Nabi tahu betul itu tata caranya. Maka geutanyoe nyoe abang sebagai teungku, ya kan? Na cara ajak umat nyoe kadang-kadang ibu bapak ngon lemah lembut, ngon baik-baik. Ada yang mengajak dengan keras. Nah, kadang-kadang umat nyoe payah tadeungoe. Lagèe awai jih. Maka teungku di donya cuba kau beda-beda. Dari ribuan teungku-teungku pendakwah, ribuan teungku-teungku majelis taklim, beda karakternya Allah bikin. Pakon? Karena Allah geuteupeue karakter ureueng nyoe beda-beda. Maka tanyoe nyang model leumoh, hana galak, ureueng nyang galak keu. Ureueng nyang keras, tak memang cocok di batinnya gaya lemah lembut. Memang cit ka biasa lagèe nyan jih. Na keulebihan droe maséng-maséng geujok lé Allah. Na duek peusadar ureueng macam-macam jih. Ha, meunan. Jadi dah, cuman tanyoe peureulèe tateupeue. Kita seorang umat tidak bisa memberikan hidayah. Bèk tapi tu gob supaya gob beujikot tanyoe. Tugaih tanyoe paga, ipatéh hana ipatéh, babeh. Nyari, tugaih tanyoe paga. Kon jok hidayah, tanyoe hana sanggob tajok hidayah, bah. Adak teungku-teungku. Tanyoe hana sanggob tapeusadar gob. Bèk an gob laén, keluarga kita sendiri tak sanggup kita menyadarkannya. Tak sanggup. Kiban cit, cuman kita ingin mengajak. Nabi, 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 Nabi Muhammad. Iblis nyoe pernah meurumpok ngon Nabi. Meunyoe Iblis meurumpok ngon Nabi, agak yo Iblis yo. Meunyoe ngon tanyoe meurumpok, si ngon tanyoe. Nyan. Kheun Iblis, "Muhammad, sebenarnya engkau itu Muhammad sama dengan saya. Sama-sama mengajak. Di gata pakat Muhammad, lôn pakat. Lagèe nyan. Cuman beda tanyoe Muhammad meunoe. Di gata taajak umat manusia untuk beriman kepada Allah, sementara lôn, lôn ajak umat manusia untuk kufur bak Tuhan. Di gata taajak untuk ibadah, ulôn, lôn ajak umat untuk maksiat. Cuman lôn ajak. Di gata Muhammad tak mampu memberikan hidayah, sama lagèe lôn hana mampu lôn peusesat umat manusia." Ikheun Iblis lom, "Kalau seandainya Muhammad lôn mampu lôn peusesat umat manusia, meusikan han kutinggai umat manusia lam donya nyoe, kupeusesat mandum. Teungku-teungku kupeusesat." Lagèe nyan. Eh? Dah. Karena lôn hana sanggob peusesat. Maka jih Iblis nyoe, kan, hana rayeuk peran Iblis bak maksiat nyoe. Ini cuma dipakat nyoe maksiat. Pakon lé maksiat? Karena memang bawaan jiwa kita ketika itu ingin bermaksiat kepada Allah Taala. Iblis cuma pakat saja. Islam dalam arti nyoe disebut dengan khatir, goresan halus yang dalam jiwa manusia. Jika kita dalam kitab Sirajul Talibin, syarah daripada Minhajul Abidin, karangan daripada Imam Al-Ghazali itu. Itu tahu, Islam dalam arti nyoe. Ikah nyan dong, bèk ikah seumayang ini. Kamoe mita ini. Nyoe ka seumayang, kamoe mita hana ka jimè beungoh nyoe ka teuka. Kemudian meunyoe ka seumayang jinoe tiga bulan, tiga bulan. Untuk leuho ka seumayang asa ka tinggai, asa ka seumayang maghrib hana, maghrib ka seumayang isya ka tinggai, tuboh jih hantom ka peubuet. Daripada tiga bulan, tiga bulan hana, leubeh gèt bèk lé ka seumayang. Geutanyoe jeuet até, oh cit. Nyan oh cit nyan soe? Memang tanyoe Nabi peuet peuet goe kamoe seumayang. Syaitan cuma dipaksa sagai. Jadi ka seumayang. Meunyoe lagèe nyan kamoe nyang sigoe-goe na sigoe-goe hana, meunyoe nyan kamoe Tuhan. Ha, lagèe hana, bukan seumayang kamoe jadi. Tuhan maklum keadaan kan. Ya. Dan maka nyang tukang tinggai seumayang soe? Tanyoe. Nyang galak tinggai seumayang soe? Tanyoe. Nyang pakat syaitan, iblis. Nyan. Hana ayeue peran iblis di sana. Cuma mengajak. Meunyoe talawan, hana jeuet masalah bak iblis. Dijauh laén. Sama lagèe nyoe, yum em silop tanyoe. Ka dikon di silop, ka doa ju ibu. Ka pakai ju ibu, ka dikon ju. Bak ka utang le. Untuk kadang lagi menang, dah utang kamu itu. Bayeue utang wajéb. Muka keureuja jih trép, keureuja nyoe bagah. Tuhan maklum keuadaan kah. Kah utang. Iji nyang meujudi Tuhan itu salah. Ka dikon ju ibu. Ka dikon ju. Hai deh. Deh, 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 deh. Ping, tadi. Allah. Kisah lam até tanyoe. Sidroe teuh. Kadang nyang keudua item. Tadi dulu. Allah. Kisah lam até. Biasa bak nyang keulhèe item keunoe. Tuh, itu dia. Halo, cik dong. Ingat dari mana? Nikmat. Dari mana? Ibu ya? Dari mana? Anak yang kami. Wow, kan, lai uroe peuet uroe limong uroe. Nyan sabe lom. Kita sama dia, dia. Tahu dia pasal tiga tu. Kadang hana glah utang, ibu nyang akan hotel dong. Iya. Maka nyang meujudi nyoe bangsa, syaitan cuma dipakai. Tanyoe nyang galak. Iya. Ini kan, na lhèe boh peunyakét nyang payah tapeuubat di dalam dunia nyoe, Bang. Lhèe boh nyoe, Bang. Payah tapeuubat. Kalau ureueng nyang han tem meuubat, si han tem puléh, meukuboh i babah kuku hai deh. Dukun, abéh raja, hai deh. Cok, nyang peurtama, nyang peunyakét nyoe. Nyang peurtama, nyoe. Peunyakét pungo keu inong. Nyang payah na puléh, ya. Ureueng meunyoe pungo keu inong, mata buet, dia mata biru. Ya, ureueng pungo keu inong, tuwoe di inong ni. Teutap inong bak nyang paleng lagak. Teutap inong bak nyang paleng gèt. Inong bak nyang paleng gèt. Tuwoe di inong. Di ketika dia menemukan satu aib pada istrinya, dengan aib itulah dia menjadi alasan supaya dia lupa kepada istrinya. Hana jiteupeue, 10 boh aib jih nyang na jipeutuwoe lé sidroe inong. Iya, hana nyang sempurna lam dunia nyoe, Bang. Ureueng agam nyang ka idong peunyakét pungo keu inong, bèk inong, tukoe u inong itu. Jago bak lampu mata inong. Nyan cara peuubat jih kiban tubu, na dua cara. Meunyoe hana peuubat, kamoe hana jok ju. Mangat keluarga peh dari nyoe. Dua cara. Yang pertama, tundukkan pandangan. Itu cara yang pertama. Ban takalon inong, lagak inong, leubeh lagak daripada inong tanyoe, Bapak Haji. Iji keu nyoe, Bang. Nyoe payah jujur kamoe malam nyoe. Payah jujur. Mandum tanyoe agam nyoe, nyoe takalon sidroe inong nyang leubeh daripada inong tanyoe teutap galak. Tapi tak ada rasa ingin memiliki di sana. Galak cuma sekedar galak. Nyoe normal. Ilôn tuboh hana. Ilôn adak bubôk inong lôn, di inong lagak lôn, teutap hana galak lôn. Berarti ka maté rasa nyan. Ya, kan dai. Nyoe fitrahnya kita manusia memang demikian. Maka jih nyoe na ujian. Kadang-kadang, kadang-kadang, lagak. Tapi hana lagak nyoe. Beutôi? Ha? Jadi, maka tanyoe di ketika takalon inong nyang leubeh daripada nyoe, bukan lagi. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Tajak keu Jalan Baru, lampu mirah, teungoh mangat tajok. Astaga. Bantu lôn, ya Allah, bantu lôn, ya Allah, turun ni hendak tapi ni. Kira Tuhan ni terus balik-balik, ya Allah. Akhirnya, ya, apa kali ni cit, astagfirullah. Nyan berkait apa ya? Bèk astagfirullah, apa mata nanti. Astagfirullah. Apa? Uyueb mata. Tundukkan pandangan kita. Nyoe bagi droe tundukkan pandangan. Watèe takalon inong nyang leubeh daripada inong tanyoe. Geuhnyan, meukata-kata inong nyang hana leubeh daripada inong tanyoe, hana galak nyoe, bri seubab. Padahai umat. Nyan kan? Nyang leubeh. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ha, geuhnyan. Duek bak warong, muphom warong inong, muphom kopi, ni kopinya bang, kan, oi, dasar. Mulai dengan rumah, biar juga inan, tu baru lain lah. Jadi, sekali lagi, yang pertama. Yang kedua, caranya bagaimana untuk melakukan penyakit nyoe? Ibu-ibu, kakak-kakak, bila kamoe lakoe awak nyoe na peunyakét nyoe, tulông bantu peuubat kamoe. Cara kiban? Mumui awak nyoe yo. Boh beudak. Bèk ijo. Perempuan itu perhiasan hidup di dunia, dia mesti berhias. Kamoe bawa gitu aja, kamoe kalon awak nyoe, dikeli kamoe kalon nyoe, kamoe kalon awak nyoe. Ya. Tawa umu nini pendek. Nyang peugah lé bak gob, lé bak ngon bang, lé bak gob, meugoe dak ibu di rumoh, bèk lagèe bèk muka keumarong. Cobalah. Barulah kan cantik kan sikit. Beulagak ureueng nyoe. Ini salah kaprahnya kita, kan? Tajak u peukan, boh beudak, kan? Tajak u patai, tajak bloe eungkôt, pakai lipstik, pakai bedak, ayo. Yang sebenarnya cantik kita itu, kita nampakkan kepada suami. Nyan tujuan jih, keupeue? Agar meredam pipeuet uroe inong lam balakong. Nyoe kon, balakong Indonesia muda uroe. Cantik kan kita nampakkan di TikTok, di media sosial. Ya kan? Bak TikTok lagak walaupun pakai filter. Cobalah nyang kalian pakai filter beulagèe nyan awak di rumoh. Hana iteubiet-teubiet lagoe dalam rumoh ulôn kan? Keureuja-keureuja hari ini. Iya, dah. Alah, goblek sangat ni, baik budak, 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 budak. Sebab kan baru budak. Dalam ibu budak, mayat tu, oi. Ini. Nyoe kalau dalam kawin lagi lagak, lagak. Nah, buat dalam kawin betul. Bagi, bagi, bagi kasur lagi, lagi gunung, aku malamnya. Nyamok ka bak idong nyan. Nah, tanyoe beugli. Di dalam agama nyoe tanyoe beugli. Bila pakaian gli, nyoe Allah sampaikan. Bila pakaian tanyoe gli, tuboh tanyoe gli, watèe taéh, maté tanyoe inan, mudah roh meninggalkan jasad. Hana meukarat nyawa teubi. Ya, beugli tanyoe. Manoe bèk jiwoe sigoe. Aduh, dah kakak dua goe jiwoe. Ni manoe bunoe nyang na seupôt hana payah ni. Kayèe ka mita. Umpul manoe ka geujok. Hana manoe. Ah, ah, iya. Cobalah. Cara awak nyoe trok keuteun kamoe. Ah, hana dapat keuteun lakoe lam tuboh. Nyan keuh gara-gara lagèe nyan kamoe lakoe Malaysia. Kaya, beli bedak kalian kan pakai bedak. Hana bedak dulu, bedak kata ni je. Bèk ijo dah dulu. Ah, mau bedak katai hana dulu. Tupung terigu nah. Kayak kau lalu tu. Nah, dulu. Dang-dang na laén. Cocok. Ya. Kan tanyoe agam bapak lagèe nyan cit. Tanyoe agam beumeugam, bèk lebai. Ui, inong teuijak ngon tanyoe beubangga, inong tanyoe nyoe lagoe ini dia. Beubangga. Dato tu. Kena, nyoe hana. Turun dari kandang inong tanyoe, mak ancu dah bukan. Jadi, cobalah. Ujoe lah, ujoe lah. Ya. Ah, buat ibu peugah, ibu. Mam nyang pada peugah, tadi kan? Hana peugah lé awak nyoe, peue nyoe. Nyan, coba. Meukeumah jiôh, meukeumah jiôh, pakai bedak sikit, lagèe nyan. Tadi kamoe pakai bedak tu pun lipstik setiap hari kami pakai, tu maskara setiap hari kami pakai. Kemudian ni, tadi kamoe pakai, bukan bajèe, kamoe dagang-dagang, pakai tapi laku dengan tu, imbung-imbung yang lain. Nyan berarti laku ada lagi. Ada lagi. Lepas lah. Kenapa dah kalah? Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Mak pit yang pertama, penyakit nyang biasa peugah, penyakit pungo keunoe. Yang kedua, penyakit pungo keu pangkat. Ya, Pak. Meunyoe ka iduek penyakit pungo keu pangkat lam batin tanyoe, kita akan menghalalkan segala cara untuk mencapai pangkat dan jabatan itu sendiri. Tak peduli syariat Allah yang kita injak, tak peduli larangan Allah yang kita terjang, hana peduli buet hareuem ngon buet hareuem, yang pokok pangkat dan jabatan yang mesti kita dapatkan. Nyoe tanda ureueng ka iduek penyakit pungo keu pangkat. Man jinoe teungku, berarti ka pungo mandum. Hana teungku, hana teungku jinoe. Nyoe huköm nyan tu. Nah, pikir nyoe tadi. Kemudian yang kedua, yang kedua, yaitu penyakit yang payah tapeuubat, judi. Judi nyoe na ngon lagi, dua boh deuh, mabök ngon judi. Nyan ngon judi. Ketika taduek judi ka ada dah, supaya tumpah pikiran, mabök. Puléh mabök hana lé péng, cok manok tu. Ini meunurot tipe judi lagi, kapan judi hana tahu tu. Na kelas kakap, na kelas tinggi, na kelas menengah. Beda-beda lagi. Nyang kelas bawah, nyang boh manok gitu. Ini meunurot lagi. Tueng gas. Atau LPG nyan. Nah, udah dah, nyan belum. Na nyang di ateueh nyan lom, Honda, tameng, keubeue, leumo. Nyang di ateueh nyan lom, na cit, rayeuk lom. Nyang di ateueh nyan, rayeuk lom, rayeuk lom, rayeuk lom. Ada di kulit nyan, pucok dia pada ateueh nyan, ada di kulit nyan. Nah, ya. Nah, ya. Ini menurutnya, makanya Bapak-bapak, ya. Kalau seandainya tergerak hati kita untuk ingin mengambil milik orang lain, nyoe batal, beutôi. Bagi adik-adik lôn nyang galak-galak cok ata gob, beutôi, beutôi. Meugadôh peunyakét nyan hana manfaat bagi tanyoe. Tapeutanggong ngon di akhirat ata nyan. Tajak seutôt mandum ureueng nyang tacok hareuta di padang mahsyar. Taseutôt dulu. Meunyoe kaméng nyang tacok, kaméng nyang tacok, nyan kaméng tagulam lam padang mahsyar. Taseutôt rumput. Man kaméng tagulam lam gét buet. Lagu nyoe kaméng, lagu jih. Inan di tipu dia kau, orang tua nanya kau, umat melintir kau. Orang gitu. Nyang leumo tacok, leumo tagulam, dak seutôt gob. Peue sidroe dak seutôt nyan? Meulak bloe ureueng lam padang mahsyar nyan, meusipék, mata ureueng dijingkai tu lé. Oh ya Allah, ya Karim, nyan nyang tajak seutôt. Tapulang ata awak nyan. Maka jadi piôh. Nyoe abang-abang nyang seuring-seuring cok ata gob, ka jipiôh, ka jipiôh. Ada kita piôh, buku cik buat lôn, buku lôn dari ubi, buku lôn dari alu kan. Kalau piôh, buku bayar habis rumah, nanti piôh, buku nya mangat, buku agak lagi. Dia cuma peng, agak. Dia nyoe. Meunyoe hana cit ditabang piôh, ha. Usahakan beujeuet keu pancuri nyang na peuhataan. Maksud jih? Nyoe tacok manok gob bèk habéh. Cok saboh-saboh. Saboh, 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 saboh. Bèk kita lam baru. Bèk tiga awak nyoe cok saboh umpung, ngon umpung nyoe beujeuet. Hék that kamoe keudalam nyoe. Hék that. Seupôt kamoe jok umpung. Beungoh kamoe jaga kamoe jok umpung. Malam kamoe peulok, oh até nyoe cok. Maka jok, guna perasaan, ban cok mandum. Ya Allah, nyoe teukeudi lôn cok nyoe mandum, nyoe teukeudi dua kali cok, nyoe mandum bagi umpung nyoe. Bak saboh dong. Mau nyang saboh cok ada desya, aku desya. Mana ada desya kita piôh? Nyan leubeh gét awai dua aku ngomong ada kita piôh. Nyoe, berapa hari dia piôh ni? Kumpul dia piôh. Tengok nyang tanyong lé malaikat mangat. Ayo, mangat. Ai, mana mangat lagi? Pancuri ya? Pancuri mereka. Pancuri pun? Pancuri perasaan mereka. Kemudian, nyoe judi nyoe cara peuubat jih kiban teungku. Judi nyoe saban meunyoe tapoh jih lagèe tapoh bak trieng. Meunyoe bak trieng tapoh, hana peue tapoh bak. Istimewa laén. Kiban jih, uboe trieng, peukeudè trieng nyan ubé. Lagèe nyan jih judi. Judi nyoe, peue judi umpama jih? Slot. Bèk aplikasi saboh. Meunyoe aplikasi saboh, dah, dah, dah. Kiban cit, uboe kugadôh, toh uboe, HP kugadôh. Cok HP ngon konten, bak konten, bang cok bloe di rumoh, 5 juta kugadôh, kali bang doang. 5 juta seumoe ni dan buah agak bakah kugadôh 5 juta, 5 juta seumoe lagi tu. Baru dibeli untuk pakai. Nyek, nyek lah, tapi nama mati. Kugadôh HP ngon apa yang kugadôh? Kamu lagi. Ada ya? Ada ya, bakah kugadôh 5 juta, 5 juta seumoe lagi, baru itu baru pakai. Apa kamu bunoe, bang? Apa kamu bunoe? Mana tu lah? Apa HP lah? Inong lu banci lu, mak tuan lu ijui ka lu, matai ka lu, mak tuan lu banci ka lu, mak tuan lu banci aneuk lu, hai ka lu, bukan tu dah. Ada kau. Tak bunoe HP lu dah. Ayo, apa nak tahu? Dia bukan cerita kita, cok apa nak tahu? TikTok nak, TikTok nak. TikTok nak pakai cuma 2 tahun, HP Nokia Udi nak dah. Pakai cuma 2 tahun. Nyang beurangkat lom, mudah lom. Pakai nyang beurangkat, kemudian ka habéh akar-akar suka berjudi di hati dia, ada duit dari dia. Lagèe nyan cara diubah balik hana. Judi nyoe membuat kita papa. Hana ureueng nyang meujudi nyoe kaya. Hana ureueng nyang meujudi nyoe bahagia. Hana. Rata-rata ureueng meujudi ditinggai lé inong. Rata-rata ureueng meujudi meucre ngon keuluwarga. Rata-rata ureueng meujudi papa di masa nyang akan datang. Cit. Item, item tenang nyoe. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Ia cuma mengiming-iming mantong. Judi nyoe ingin mengatakan kalah, penasaran. Menang, ketagihan, nyan tu. Ilôn kayém meunang teungku, kayém meunang teungku. Ada pemain kilo gojek 15 juta, meunang teungku 15 juta teungku. Lôn cairkan teungku 15 juta. Nyang sigoe 15 juta, 4 juta ka habéh. Nanti kan? Oh, dah habéh-habéh teungku, baru 15 juta, lepas tu teungku. Langsung 15 juta. Nyan péng 15 juta, kita péng 1 juta. Péng lagi habéh. Awak an nyan tak lagi meunang laju. Tapi ya. Péng tu kan pakai. Dan tajok Cina hai dia tak ada lagi. Tetap menang jih. Makanya abang-abang, abang-abang, coba adik-adik ya, coba adik-adik. Kalau sekarang kalian suka main slot, menjadi generasi slot, kalian di masa yang akan datang, siapa yang memimpin agama di Aceh nanti tengok? 20, 30 thôn, deuh ukeue singoh. Nyoe kamoe, kamoe hana treb lé, droe tu maté. Nalé, nyan keu awak nyoe singoh. Cuba lah. Ujoe lah, hukum dia, dia. Dah, tahu tak tahu dah. Syaitan hana rayeuk perannya di dalam maksiat di roham. Makanya tengok, tengok. Di akhirat, di akhirat, ketika awak tamong syeuruga, ka jeuet tamong syeuruga. Penduduk neraka ka jeuet tamong neraka. Iblih watèe nyan jipidato lam neraka, watèe nyan bak ahli neraka. Lagèe nyan pidato. Tapi nyoe Iblih, oh. Mamu nyoe Iblih, masuk neraka tu. Begitu. Nyoe contoh. Aku ucapkan ribuan terima kasih kepada kalian karena kalian telah mau mengikutiku ke tempat yang penuh dengan huru-hara ini. Ribuan maaf aku hantarkan karena telah pernah kuajak kalian ketika hidup di dunia. Seubeutôi hana layak lôn pakat awak nyoe keunoe, man lôn peureulèe ngon terima kasih dan lôn lakèe meu'ah bak awak nyoe. Lôn lakèe meu'ah bak awak nyoe. Lagèe nyan, ikheun lé Iblih lagèe nyan, tanpa disadari ketika itu ahli neraka mengambil kerikil neraka melempar Iblis. Tahu Iblih. Kheun lé Iblih lagèe nyan, "Kenapa kalian lempar saya? Keupeue nyoe keu lôn? Keupeue nyoe keu lôn? Keupeue nyoe keu lôn?" Takheun lé ahli neraka, ikheun ahli neraka watèe nyan tu, "Salahkah ini? Kon salah lôn." Kah tukang paga? Takheun bak Iblih, "Kah tukang deh?" Keupeue ka paga? Keupeue ka deh? Man ka paga? Tentu ka deh. Ilôn cuma lôn paga. Keupeue awak nyoe deh? Muhammad Rasul diturunkan untuk menyelamatkan kalian, membawa kabar gembira, membawa berita laknat, membawa berita di neraka untuk neraka. Tapi kalian tak mau percaya, kalian masih mengingat itu dan mengingini aku. Aku tak 100% salahnya iblis dan syaitan untuk diri kita. Memang diri kita berkemauan untuk maksiat bak Allah Taala. Tahu apa tu? Anak murid. Dah. Jadi, pukul 5.12, bèk na manusia nyoe. Teuteulaka malam tadi. Pukul 5.12, nyoe 15 minit tu, tapres. Tapeugöt mulod nyoe ibu bapak hana laén tujuan tanyoe untuk supaya kita dapat membuktikan bahwa tanyoe teuingat dan sayang cinta ke Rasulullah. Man sahabat Nabi dilèe buku apa cara geupeugöt mulod? Peue sahabat Nabi hana cinta dan sayang ke Rasulullah? Kenapa mereka tak membuat maulid? Dia nyoe kata orang teman tadi ya. Sahabat Nabi pakon hana geupeugöt mulod? Lagèe tanyoe peugöt. Karena hana peureulèe peugöt mulod. Pakon hana peureulèe peugöt mulod? Karena Nabi cit taho ngon sahabat Nabi. Awaknyan untuk membuktikan rasa sayang ke sahabat ke Rasulullah, langsung ju tuboh. Tuboh ju. Hana yum nyawöng sahabat ngon Nabi. Bulèe bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawöng bak sahabat. Ketika nyawa Rasul terancam, nyawa sahabat pada mereka itu tak ada harganya ketika itu. Beda mana ya? Beda mana? Sayyidina Ali, yang ulang-ulang kaji malam nyoe. Sayyidina Ali pernah mengalami hal yang demikian. Nyawa Sayyidina Ali tiada harganya pada Sayyidina Ali. Karena apa? Bahwa dengan nyawa Rasul ketika itu dalam bahaya. Ini sudah, sudah dulu. Undang-undang, orang tak betul. Tak fikir, orang tak betul. Saboh uroe awak kafé Quraisy nyan jijok apat sabé-sabé droe jih beberapa kaum, beberapa suku. Nyoe baru suku, apa yang tahu beberapa suku. Untuk supaya bak watèe nyan, untuk diboikot Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diboikot Nabi tadi. Dah. Ketika lagi ya. Dulu apa? Nyoe rapat tertutup, rapat terbuka. Nyoe meunurot takalon jinoe, meunyoe tapeudiyeu Muhammad laju jih diangkat agama Islam, awak tanyoe habéh tamong Islam, habéh tamong Islam lom. Tinggai agama nenek moyang nyoe. Nyoe hana teuikot nyoe. Jadi kiban cara? Kiban cara jinoe tamita cara Muhammad kita boikot. Kita dep Muhammad. Bèk na lé ajaran Islam ukeue. Kiban cara? Jibeudôh aneuk muda lam rapat tu. Raya badan kekar. Keu aneuk muda nyan kiban? Bak tu na pendapat saboh, supaya Islam jangan berkembang, na pendapat tu. Pendapat apa? Muhammad kita bunuh. Jadi, meunyoe tapoh nibak bak kayèe, bèk deueng takoh, limong laén, kunci ubo macam. Nyan limong laén. Keu limong laén, meunyoe tapoh Muhammad mana? Cuma konsekuensi setelah kita membunuh Muhammad, tahu kamu? Meunyoe itu pun lé kaum Muhammad tadi nyang poh Muhammad, salah-salah payah taminah dari kota Mekah. Pada dia ada lain. Meunyoe poh jinoe dalam Muhammad, cuma Muhammad nyang bunuh kaum. Akhirnya kan dibunuh ureueng tuha lam kawan. Ureueng tuha nyoe ureueng tuha. Makanya tanyoe adik-adik yang muda-muda, walaupun tanyoe SAG, walaupun tanyoe Doktorandus, walaupun nyoe, walaupun jih, kecil tanyoe, watèe tanyoe tapeugöt rapat, tu'oh ureueng tuha. Pakon? Karena ureueng tuha nyoe keuh ureueng nyang tuha. Jelas. Tapi ureueng tuha nyoe kon tuha, pungo. Ureueng ka maté na pendapat lagi. Ureueng tuha nyan bak lôn na pendapat saboh. Akibat bingung dengan yang lain. Binyoe, Muhammad itu tetap kita bunuh. Hana tapeudiyeu Muhammad. Nyan jeuet keu malu bagi tanyoe, meudalu. Jadi, cuman cara bunuhnya saja kita cari. Meunyoe bak lôn, mudah cara tapoh Muhammad. Kiban? Tapeusaho ju aneuk-aneuk muda limong-limong droe sapo dari beberapa kaum, dari beberapa suku, kemudian jak saboh malam rumoh Muhammad, tipak pintoe Muhammad, tamong lam kama Muhammad, tek-tek di Muhammad dari bak pintoe sapo. Jadi ketika keluarganya tahu kita yang membunuh, jadi ada dituntut oleh keluarga apa? Karena saboh suku lawan banyak suku, sudah barang tentu nanti kalah satu suku. Cocok ya. Cocok ah. Apa ya? Berarti nyan cocok ju. Tadi deal. Apa? Kok. Meusaho? Jeuet. Haji. Pada apa Muhammad? Malam lusa kita laksanakan. Ikut kepada rapat, pada ketua rapat. Nyoe rapat tanyoe malam nyoe, ingat bandum jamaah yang hadir, bèk sampai jiteupeue u luwa sebelum Muhammad kita bunuh. Jangan sampai terbongkar keluar. Oke. Lheueh rapat mandum woe rumoh, man teungoh malam woe, kon na inong masing-masing. Lakoe woe teungoh malam jak jalan tu, bapak poh goe. Engkau bapak game lagi. Bapak poh goe. Oh, rumah udah pintu. Ayo kali tu, tapi di dalam lagi, betul tadi tu. Sama-sama tapi. Aduh, ni lah, buat kali kan juga. Ini orang kali tu. Aneh bawa lah. Apa? Apa tu ya, ha? Rahsia. Inong nyoe ka tapeugah rahsia, meunyoe ka tapeugah, maté hai jeuet. Nyan dari dia tu inong, ha? Ureueng inong nyoe kepo. Rasa kepingin tahu itu tinggi. Cik kalau ada-ada logo, dia kan. Gok meutreuk cik boleh jumpa awak ada tu. Gok meupaké gok laén boleh jumpa awak ada tu. Ya Allah. Aleh, pak ini. Nyan kok pakai dah di tangan ni kalau guna. Ni kan, itu. Bagah cepat. Bak murah-murah bagah rawa. Acik, acik, acik. Lakoe jih ka peuuroe hai. Padahai lakoe jak u Sabang. Bagah, ha? Bapak pun kira nong. Ha, dia nak balik pun nak utang agama. Peugah bapak dua hari, nak agama bapak ngaji dah ya. Ya, boleh, waduh, dia peugah dulu. Peugah dulu, bapak agama pun. Ai, lakoe, lakoe, lakoe. Tu tempat ni juga ya. Bang, bapak tu lah, bang. Kita lagi tak tahan, bang, juga bapak tu lah. Nyoe apa kagam nak kau dari kaki kulit, kaki kulit, kaki kulit. Thumbnail. Ikeu nyoe, bang. Ureueng nyang paleng teuh udép lam donya nyoe ngon bang-bang lôn sibagai nyoe, bang. Meunyoe bak lôn ka mulai bang murah hati, ya bang, bak soe lom bang bisa saling keterbukaan. Bukannya bukan aja kakak tu. Bukan rahasia nak dulu, kak. Bunyi main apa? Meunyoe hana buka, malam nyoe tinggal buka mangkok droe. Beuna lé droe. Kan kaita beda nyoe, beda tu. Buka lagi, kan? Entah buka, ni dia nyoe. Tunggu, dia tunggu. Peugah tu. Lakoe dia anak mangat dia tengok apa ni? Dia, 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 buka, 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 buka. Aneh, tahu. Aku ni, dia, oh, itu. Ih, dia wajib. Apa tu? Apa, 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 apa? Ha. Kalau apa yang malam juga rencana keuneuk poh Muhammad. Ih. Kenapa Muhammad dibunuh, bang? Apa mandum poh Muhammad lah? Bukankah Muhammad itu anaknya baik? Muhammad tak pernah mengganggu orang, tak pernah mengganggu istri orang, tak pernah mengambil milik orang lain. Antom peugah-peugah keu gob, Muhammad nyang jiakai, seubeutôi meunyoe na rapat poh-poh, bang, cit bang, ya, poh. Bang, jodoh, bang. Peugah je, peugah nyoe, peugah, peugah, peugah dulu. Yang mungkin apa, kau di Muhammad? Beutôi Muhammad nyan jiakai, cuman agama nyang imé lé Muhammad, awak tanyoe bak ikot keunan mandum. Nyan makajih kok. Iyalah, bang, dak dibunuh, bang. Kan bisa dimediasi dulu, panggil Muhammad, ajak bicara baik-baik. Ka lheueh, kenapa ya? Nyek-nyek dah ya. Pangkat ka mojok hana iduek, hareuta ka mojok hana ipatéh, inong ka mojok hana idéh. Ini agama disebarkan. Ika inong itu tak boleh ngomong hana nyek-nyek lah. Ini apa itu lah? Yuk. Panas lé. Oi. Ka, tengok inong. Bunoe inong, jak ukan. Inong. Mubok ngon. Lah, dia nak budak nong inong. Tunggu. Tunggu. Wah, lagèe boh pisang tak peukarbit dah. Karbit tak pakai boh pisang, tak tunggu plastik. Nyan, jipudoh tunggu. Tunggu. Mubok ngon. Lakukan aja apa? Kamu tahu dulu. Kamu tahu dulu, ah. Apa tu, Cik? Bèk peugah-peugah bak gob tu. Bèk peugah-peugah bak gob tu. Muhammad malam singoh keuneuk jipoh lé awak nyoe. Pakon itu? Oh, cit dah apa kana tu, oh, cit ada tanya itu deh aku. Inong itu inong. Inong. Mau bawa lagi. Pakon aja apa nama? Apa tu? Bèk peugah-peugah bak gob. Lakoe nyoe keunoe teubiet bak bidai bumi. Nak mama ada meh. Bèk jawab bak peugah bak nyoe. Pakon? Bèk peugah-peugah bak gob. Agama kami peugah-peugah bak gob. Akhirnya ibu bapak dan tuan dan bandum yang dimuliakan oleh Allah. Berita membunuh Muhammad, poh Muhammad gohlom, berita sudah tersebar di seluruh kota Mekah. Nabi Muhammad malah na cit ka geuteupeue, sebab Nabi Muhammad na intel, tu Jibril. Muhammad, na lôn tuan Jibril, malam nyoe Muhammad, awak nyoe wafat, wafat tu Jibril. Awak nyoe deungon mufakat dari boh suku Muhammad, awak nyoe keuneuk poh gata ya Rasulullah. Kiban cit Jibril, tenang Muhammad, Allah perintahkan saya untuk menjagamu ya Rasulullah. Dekeng Nabi Muhammad rayeuk. Jibril, kon Kapolsek. Meunyoe Kapolsek dekeng, dia takut itu dah Polres. Meunyoe Polres dekeng, itu dah Polda, cuci dekeng nyoe. Meunyoe Polda dekeng, itu dah Polri. Meunyoe Polri dekeng, itu dah aku dah punya. Deh. Beda. Beda tu. Jumlah seudeukah malam nyoe, sumbangan hamba Allah, 2.528.500 nyan. 500 noh. Keras 500 nyang teurimong lam mata anda. Anak ira teurimong, anak ira teurimong. 2.528.500. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dan yakin Allah nyang jeuet seudeukah malam nyoe beugeupeusaho lé Allah dalam syurga-Nya Allah ngon Rasulullah teuh. Nyang hana jeuet, nyang hana jeuet neupeusaho ngon ureueng nyang jeuet. Sebab kan ureueng Aceh, hana jeuet, hana peue jeuet. Hana keu ureueng Aceh. Hana, peue jeuet, hana. Nyoe péng lam bèk, nyan lam buk tengok, lam peue lam saku, peue nan nyan? Lam kantong. Itu bèk. Ukoe hana, dak jeuet na. Dak awai nyoe. Dak kena ujong-ujong mai babah tu rumoh tu. Nah, tengok ah. Ukoe hana jeuet mai. Dah, eh? Akhirnya ibu bapak malam eksekusi itu tiba. Nabi tanyoe watèe nyan nyang na di rumoh cuma lhèe Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi. Abu Bakar, Ali, Nabi. Nyan lhèe. Hana teupeu sapat ngon lé Nabi tanyoe. Nyoe hai sahabat-sahabat bandum-bandum awak nyoe, teubiet keu nyoe mandum rumoh lôn, atah peudong beutajam-tajam, atah kapak beutajam-tajam, eunteuk awak nyoe jak poh lôn. Eunteuk kon meunan kamoe awak lam rumoh, sigohlom ipoh nyoe tak dilèe. Hana. Hana teupakat lé Nabi. Tapi kiban cit, watèe ka karu-karu di luwa rumah Nabi sedang dikepung ketika itu abang bapak ibu sahabat bandum, bak watèe nyan keuh Ali dipanggil oleh Rasulullah. Ali, na lôn tuan ya Rasulullah. Na deungoe di luwa Ali? Na ya Rasulullah. Awak nyan ka trok Ali? Nyoe ya Rasulullah. Jinoe Ali meunoe. Igata Ali taéh bak teumpat éh nyoe. Nyoe teumpat éh Nabi nyoe target utama nyoe. Awaknyan meunyoe itamong di teumpat éh nyan peue itaéh. Nabi geuyue éh Ali bak teumpat éh nyan. Maka kapan Ali nyoe geuyue maté lé Nabi? Padahai Nabi teuneuk peue nyan, Ali ka gantoe maté lom inah nyan. Kon nyan ujong nyan. Ali, jika ka éh bak gata, Ali ka éh bak teumpat éh lom Ali. Ya, ya Rasulullah. Na geubantah lé Ali? Ha. Ali geuteupeue nyan teumpat éh, teumpat éh maté. Meunyoe itamong awaknyan habéh, teuntang maté. Peudeueng, bak peudeueng, peumi. Geudoa-doa geubai lagèe nyan na. Tapi Ali hana geubantah. Ali, bak teumpat éh lom Ali. Ya, ya Rasulullah. Hana geukheun lé Ali. Maka geubri. lé lôn, ya Rasulullah." Abu Bakar kan haru. Abu Bakar maté, itu kan bukan aku udép, lôn baru udép macam. Nah, ini. Kan? Ali tetap ikut. Pakon Ali geutem éh inan ba? Kenapa Ali ketika itu mengorbankan dirinya untuk menyelamatkan nyawa Rasulullah? Kenapa? Karena Ali meyakini betul jinoe maté, jinoe maté. Leubeh gét lôn maté jinoe membela kekasih Allah daripada lôn maté singoh jiôh deungon baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, maka lam diri Saidina Ali nyoe hana yo maté, dan nyoe nyang ditekankan bak tanyoe umat Nabi Muhammad. Itanyoe hana geubi yo maté. Nyang han geubi lam agama mita maté. Iji mita maté ngon hana yo keu maté yo beda tipis. Binoe na beda. Adik-adik nyang muda-muda, dak lompat-lompat honda, dak balap-balap honda, ikheun lé ngon tanyoe hana yo keu maté kah, nyoe hana yo keu maté. Nyan bah hana yo maté deh, teungoh tamita maté. Ka salah-salah peugah. Ka hana yo maté, mita maté. Nyan. Kita tajak u lampôh, umpama jih, teungoh tabeuet itu, bit bui pungo tabok. Nyan bèk taduek di nan. Bèk Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kah makhluk dan makhluk. Nak aku tahu, punya hana yo keu maté, tsunami dah hai baju lôn. Nyoe, nyoe. Meunyoe nyawa lôn bakah teutap hana ité jawab, meunyoe kon nyawa lôn bakah dak kutu dikeukah teutap hana maté. Au jadu. Hai mubang buet nyoe. Apa bagi ureueng tuha deungon jameun dilèe teungku ngon Allahu Akbar mantong bui ju inan teungku, iplueng hai teungku. Beda ureueng tuha deungon jameun jinoe. Ureueng tuha deungon jinoe nyoe meurumpok ngon bui, ureueng tuha jameun Allahu Akbar di atas bui. Itanyoe nyoe meurumpok Allahu Akbar, apeh kubar bui tanyoe. Kon Allahu Akbar, nyang beda ureueng keunan apa? Keunyan. Ureueng tuha tanyoe jameun, meunyoe meurumpok ngon rimueng, umpama lam gunong Seulawah, lam gunong Geurutée, ya, meurumpok ngon rimueng. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Jilih tapak lé rimueng watèe nyan. Seuiek rimueng. Itanyoe meunyoe meurumpok ngon rimueng, nyoe keuh. Gohlom habéh la haula, ulèe nyoe ka bak rimueng. Ya. Beda. Ureueng tuha tanyoe dilèe meunyoe tabu bijèh geupakèk tabbat yada, nyan na ya. Supaya bèk ipajoh lé ula. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Wa tab baca. Baru geutabu. Sampai mubuet hai pajoh lé ula. Itanyoe jinoe trok mim masat tabaca. Gohlom tatabu cit ka nam dak keuh na. Kon tabbat yada nyang berbeda, tapi peucit ureueng kheun nyang hana sama. Lagèe nyan. Maka tanyoe meunyoe meurumpok ngon bui, supaya tanyoe bèk ikira mita maté kiban, plueng ilèe, plueng ék. Umpama salah ék, ék bak piôh umpama. Lôn bak pucôk itôn di pucôk piôh. Pai bak babah bui. Ka keuneuk ék watèe itôn laju anu ka keuneuk atrek bui kok di hana mita lé. Nyan laén. Bui teuke mi kana tanyoe. Hei, ka plueng ka ék keunoe ka tu'oh. Keunyoe-keunyoe ka babah bui. Meucilek ék menyeh. Ibu ék bui moh itu. Bui moh bak lima. Ma cocok bui moh bak lima, mati hati dia. Sabar lagi. Dah. Nyang bawa bak Tuhan. Ya Allah, ya Tuhanku, kuplueng ka, ya Allah. Kuplueng ka, tapi tak lari. Manyang ka kubi, kubi jibak, bui Allah jaga bak teriang. Nyoe bui yub, daya tu. Tapi nyawa lu bak bui, naik bak bui, ya Allah. Tapi nyawa lu kon bak bui, ya. Na cara Allah berkenaman tu. Ya. Nah, ayo mati, ya. Kau minta mati. Dua uroe teuk kon dari BMKG pada pengumuman dan media sosial bahwa akan terjadi gempa 9,2 skala Richter. Ingatlah, ini lebih dahsyat daripada gempa sebelum tsunami dulu. Tsunami cuma 7 koma sekian, ya, oh, yo, yo, ayo, kok. Oh, ini bina laut, bina laut, ji. Ada tiga-tiga orang ni. Potensi tsunami, apa pasti? Padahal jiôh awak nyoe laôt daripada gampông lôn. Nah, gede. Ni ya, potensi tsunami itu 95%. Awak BMKG pun dipeugöt lagèe nyan pengumuman nyan, kon pui-pui awak nyoe. Tapi peue cit untuk jipeuingat tanyoe. Cara jih kiban, supaya bèk keujadian lagèe nyang awai. Atau ureueng babôh di plueng, meutak-meutak nyang phôn lé nyan. Jadi maka geubi teuh awai nyoe, na jeumpa ukeue. Reuncana BMKG peue, supaya tanyoe nyoe tateubiet bukan na saboh. Untuk jubina pintoe bajèe-bajèe nyan. Teuka jibungka, dia abang nyan meunyoe. Kemudian keuchik-keuchik lagèe jigotong royong. Cara jalan-jalan nyang u gunong yo. Itu beuna timoh mangat atu. Dia nyan lagi. Jalan nyoe bèk jeuet Honda tengok. Kutu pun teujahit, apa lagi, pun lagi. Ya. Dia nyan lagi. Pakai guna strategi nyoe maté-maté. Nyoe inong tanyoe ayo, ayo umpama jih, anak ida tingku, bloe bèk saboh. Maka tidak dia nyoe. Nah, beraya segala yang ni. Bah ada inong ureueng Aceh, apa ayo inong saboh. Inong agam pun limong, inong 90. Mang 90 kilo jadi tingku tanyoe pun limong. Berani yang bagi kena bakong pun obat tadi. Nah, ini kan? Hai, bloe bèk saboh, bèk bau. Bèk-bèk poyek. Tumén-tumén, luka tengok. Ya, bèk bau, bau, bau. Meh aku gagah. Keupeue? Untuk jih. Kadang inong sakét, sakét iblih. Dia tahu turun payah iblih. Ya. Belum dia punya pintu ya. Nyoe bèk kagak dicocok agak. Enggak, nyoe, nyoe. Keupeue? Nyang keupeue nyoe? Tukar nyoe. Mak keupeue nyoe? Nami bawa dia ke tumpang kan, pula ni. Mana? Tengok persiapan dulu. Makanya BMKG itu dulu kan, supaya ada persiapan. Kan mungkin punya ada nyoe, mana nyoe, ada salah kaprah. Lagi ada baca jinoe. Oh, tinggal lagu ke mana dia cik lebih mari awai di lebih hari kau kaya awai na apa dia ke lagu belum tak ada apa cik mati ujung cik ujung mati mati ujung mana kata. Belum ke mana dia? Tak guna badai baju lagi om. Kalau nak baju juga baju. Oh, kau lagi ni anu deh orang. Geupeugah lé BMKG lagèe nyoe, geubi teuh keu tanyoe ingat, kon jipeuyo tanyoe. Hana payah pike gumba lagèe jinoe, bak lôn trok tapike. Makanya tapike gumba tu, watèe ka gumba, hana tapike gumba. Inan jih, jinoe tapike awak plueng lé. Awak plueng meunan. Jinoe hana pike nyan, tunggu tsunami awai tuan maté tu, tahu jawab keu pèh kami lagèe nyoe. Selamat meunan, nyan paling ureueng hana yo maté. Kucing mija maté. Nyan, nyan. Iji mit tanyoe kon syariat nyoe plueng inan jih. Oh, di maka plueng sapoh laén lagi. Nyan, plueng. Mana ya? Cuma walaupun lagèe nyan, ibu bapak, untuk tanyoe nyoe tak ada apa, untuk tanyoe tak usaha gempa nyoe beujadeh, hana mungkin. Kiban cit cara, tanyoe nyang na umat muslim nyoe geuyue meudoa. Meudoa. Ya Allah, ya Tuhanku, bèk jadeh gempa, bèk jadeh gempa, bèk jadeh tsunami. Meunyoe tatem deungon meudoa mandum bak lheueh seumayang, siuroe padum juta droe masyarakat Aceh nyang naik doanya keu hadapan Allah, lam sijuta hana teumeututoe teumbus. Bèk tapéh meujamaah, sering. Maka meudoa nyoe. Lôn ban lôn meutunang. Nyang ban meutunang. Bèk maté nyoe meuh bri lagi. Lôn ya Allah ya Tuhanku, cuco ubit mantong. Baru jadi gempa, jadi gempa, apa tak buka toko meulagu belum. Tapi nyang kali nyan bèk keulé, bèk jadi gempa, bèk jadi gempa, bèk jadi tsunami. Bèk nyan doa. Sebab kita nyoe deumbeu-deumbeu ngon doa, Pak. Insya Allah, meunyoe ngon doa nyan kon peue nyang teutuléh di Lauhul Mahfuz akan mudah, akan terhapus kalau Allah berkehendak. Bisa terhapus maka. Nyang teutuléh di Lauhul Mahfuz nyan bisa terhapus. Geuhnyan. Nyang hana bisa gadôh ngon doa nyoe pat teungku, nyang na lam fi ilmil qadim, di dalam ilmu Allah yang azali. Nyan nyang hana bisa gadôh. Maka dari demikian doa, doa. Dalam segala bidang doa, mudah rezeki doa. Cuma tanyoe nyoe ibu bapak tameudoa bak Allah Taala nyoe kon lé teupeue cit bèk tapeugah Tuhan tuléh. Iban beusesuai keuadaan tanyoe tameulakèe bak Tuhan. Geuhnyan jih, geutanyoe tapula padé umpama jih kon, saboh keubun, saboh keubun tapula padé. 2 kilo bijéh atau 3 kilo bijéh, tapeugah padi. Talakée bak Allah Taala beupanen beumeuteumé tabloe moto. Hai tem. Ya Allah, panen nyoe beumeuteumé kubloe moto ras. Bri teubiet keu padi 100 ton. Manyang bri padi nyang bri blang, pat bri teubiet boh 100 ton. Maka kabar kita macam pi 25 bak, bri teubiet 25 ton. Oh, bri teubiet 25 ton, bri teubiet. Tiba pi ton, pat bri teubiet. Kau babak ubôi, ubôi. Kon Allah hana tanggôp, geupeugah tanggôp. Cuman Tuhan sayang geutanyoe. Meunyoe geupeugah itom tiba imuboh sampi Allah Taala, trok tanyoe u lampôh baru udeb maté geutanyoe. Ban takarat, habéh. Agak coba deh. Sayang lah geutanyoe. Makanya kamu lagi bak Tuhan sesuatu yang di mana sesuai dengan keadaan dan tanyoe. Geunya. Lakée mudah raseuki bak tanyoe. Maka mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn. Ka lôn lakée bak Allah Tuhanku, di Tuhanku ka lôn lakée tapi hana mudah-mudah raseuki lôn. Dan bila tsunami lôn lakée sampai rak tsunami tiga tu tapi hana ubah-ubah udeb lôn. Dia nyoe kadang-kadang bak kakak ibu, raseuki bak dibayar hanya péng mantong. Raseuki kon péng mantong. Rezeki yang paling kecil dan yang paling rendah adalah harta. Na leubeh rayeuk daripada nyan. Raseuki nyan ibu bapak sehat raseuki, aneuk raseuki, lakoe raseuki, jabatan raseuki, nyan raseuki. Kadang tanyoe péng kureueng sehat. Sehat tapi sakét-sakét ulèe ka nyang na pileuk. Igoe tateupeue kadang geujok kaya lé Allah Taala meutamong peunyakét lam tuboh. Reumatik na, asam urat na, lambung ka ilang. Maka fortune jih, jak rumoh khanuri, jak rumoh undangan, pajoh bueng keurupuk, maka pun fortune. Joh bueng keurupuk, tapi nak keurupuk ni, bueng keurupuk tu lah, mau yang kurang, belum tahu, kurang lah. Beudabam, lanjut, bang, mau daging, bang, asam urat. Kaméng bang, darah tinggi. Nyang masuk bang, ada bisa. Cukup batu, cukup batu. Leubeh gét lagi tadi mah, pario dah. Jibudoh asap itu. Hati ko rumah undangan dia peugét bu meubunoe. Ukuran kau kat meja hayu di dalam. Itu mana habis dah, kau utang dah, utang dulu. Cuman budeng pula kena tak? Oh, jengkol pilih yang mulia, jengkol ni, yang tak puduk manok, dia tak bilang ubah tu. Igoe ka hayu dia. Bukan dah tadi. Na buah beulangong, hana jitaboh lé nyan buah beulangong, ya cok tinggal lain. Kamu dah tinggal yuk. Manyang dah kan, nyawa lalu betul ni, nyawa dah. Mana jemput kita baju, sampai ko, sampai ko dah. Jengkol, jengkol dah ya. Sampai kali, hana masalah. Hah? Mana? Gula beli, ha, dia kata. Nak peugah tak? Tak boleh tempat ni. Boh. Gula beli, ya? Mana? Kita fikir orang kaya mana ada? Orang kaya mana kaya, pok bak teungeut masalah awak. Poh 8 ni, poh 9 belum ada, ada pakai. Kita nyoe poh 8 tak, poh 7 sudah ada pakai tu. Duk nan tenang pikiran dia. Itu kenapa kita ada, ya? Hana mandum tanyoe meuteumé nikmat teungeut. Ka teulat-teulat di bawah teungeut. Tanyoe nyang hana geujok nikmat teungeut, Allah hai tapi, tapi cit-cit mata, ka peudeh hai tu. Sebab nyan hana teulat lagi. Sama lagèe keumawé nyang hana pat tabloe bak keumawé nyan pat, bak itarek lé eungkôt phon na. Meunyoe eungkôt meutabu, bak peukan tu. Tapi bak itarek na. Nyan na. Nyan awak peubloe kawé hai po. Inan juga peubloe kawé inan. Nyan eungkôt duit sikit. Ya apa tu? Mati kan tak ada. Hana kan kawé. Hana. Tengok lagèe nyan cit. Kan? Poh 8 ni. Neku ni, ya Allah, berada di dalam pikir, ya Allah, ikut dia ke kampung, ya Allah, utang lagi, lagi, ya Allah, bank ni sampai yang pihak. Nah, ni cuma ni kasih dulu, tak ada dulu, ada bagi, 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 ada pikir saja. Tengok lagi. Tanyoe, meunan tapeubah meuujoh-ujoh di depan. Kiban han meuujoh, ka tihé dalam. Ka tihé. Ijai ibu lagi lagi. Nyamok-nyamok kena ya lagi. Kena nyamok. Dari di dalam dia mati ni. Kan ka sehat. Nyoe ka mamé dah, ka sehat deh. Macam mana, eh? Oh, lôn mangat lagèe lakoe jih, teungku kon jih mangat, lakoe kaya, teungku mangat, iboh ijak mangat, teungku moto, jak kui lakèe na tapi teungku pun nak tunai, teungku bajèe baru, dek awak nyan pikir lakoe nyang inong, inong lakoe ureueng kaya mangat tak sihat. Ha? Awak nyan lawak nyoe ata nyoe. Ci tanyoe bak ngon-ngon awak nyan nyang lakoe kaya, teukeudi beungoh lakoe teungoh malam hana iwoe tem hidup nyoe. Ha? Ti aat di WA. Udah mau mati WA? Bahkan ni dia ada ayah kah hana mati WA. Hoi ya ayah kah lama. Padahal ni ya dia awak ini nanti bak ni dia. Kita nyoe lakoe nyang beda biasa mantong. Keunoe kupeurapi ka dua limong lah. Lhèe uroe gadoh, mati mangat di negeri. Kan pikiran dia. Cit ka ingat dia, benda cit, ayo balik mata galak lagi nyan dulu. Yang lain kan? Ya. Apa? Jadi makna jih kon, kita nyoe beutôi nikmat nyoe bang kakak ibu droe ban bandum min haitsu pandangan kita masing-masing. Ureueng tumbon ipeugah ureueng pijuet mangat. Ureueng pijuet ipajoh bu lé mangat tumbon lagèe jih. Hah? Iya. Tapi sibeutôi jih kan nyoe, nyoe tanyoe udép nyoe. Mata uroe sabe ateueh ulèe gob hantom pernah ateueh ulèe tanyoe. Sang-sang Tuhan hantom pernah sayang dan sabe bak gob. Nyoe, nyoe, salah kaprahnya kita seorang umat. Makanya coba lah kan, di ketika itu takkan leubeh boh hareuta. Cuba tapeubandeng ngon tanyoe. Oh, boh nyoe leubeh keu Allah Taala. Kadang leubeh hareuta gureueng aneuk ramé. Gaji nyoe pageue rumoh meuti. Kadang tanyoe hareuta gureueng aneuk hana, lakoe tanyoe na. Amai inong-inong nyang hana lakoe, nyang meudoa lakoe-lakoe geuh mita jih. Hana lakoe. Lagèe nyan jih. Kadang tanyoe pike nyoe hana macam dua pangkat dan jabatan kita ada. Nyan rezeki. Maka jih kan doa juga, doa, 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 doa. Ka jawab atau belum? Jawab atau? Bukan lah, bukan, bukan, karena berkala dia. Jadi, bukan, bukan, bukan. Kopi kan lebih dah. Ni saya. Jadi kan? Peunoh. Oh. Ah. Ali peunoh bukan Ali, Ali pada baik Nabi. Nabi kepada Abu Bakar, Abu Bakar nyang peumalon. Ye. Peumalon Abu Bakar. Geucok Nabi, di Nabi meunan aneuk, geuteupeu luwa nibak. Teungeut mandum awak luwa peunoh nyang pakat-pakat Nabi. Geujak Abu Bakar ngon Nabi. Leupah awak nyoe jak nyang mulia nyoe jak ibu bapak Nabi, leupah jak Abu Bakar. Meuibudoh lom awak nyoe deungon Ali ngon Abu Bakar awak nyan. Lagèe nyan kamoe lam rumoh awak nyan, untông lagèe jadi buet. Ali sana deungoe, bapak deungoe, peue pèh pula. Lagèe nyan geucapot ija limbot Ali. Ali pih ka geubri mata nyan. Beuh, keu Ali. Oh, Ali, keu awak. Tui, jadi geubri. Kon Muhammad. Sebab awak nyan kafé watèe nyan nyang paleng yo keu sahabat Nabi dua. Ali ngon Umar. Nyang paleng disegani dua, Abu Bakar ngon Utsman. Lagèe nyan. Sebab sahabat Nabi dua-dua nyang disegan, nyang ditakuti. Umar dan ibu bapak, ya kan? Apa ditakut ureueng Umar? Kaya pada Saidina Umar. Kekar, gobnyan pemain gulat, pemenang pemain gulat. Gulat tadi, gulat. Gulat apa pemain nyoe? Pemain, bukan gulat. Gulat. Peue bahasa tanyoe gulat? Meunyoe bahasa tanyoe, ha? Kamu, kok, kok. Ya, pernah lagi Habib, Habib, Habib. Nah, udah, udah, Habib. Nyang lawan Kodoro, waktu tuan mata Kodoro lagi mata ujung, ah. Nah. Tiga, ah. Nyang bukan, ring bebas, tinju ring bebas. Ndak Umar ada menang, ya. Sebab tu ayah berada di badan tu, kami aku medan. Kalau itu mek, kayak itu tadi. Jadi, kita tu, no. Wah, okey, ya. Saidina Umar pemenang. Pemenang Saidina Umar. Maka itu mantong di Arab nyan lawan Saidina Umar ada dua bandum. Maka awak nyang paleng yo Saidina Umar. Saidina Umar tu hana yo, ya. Meunyoe geupeugah peutamba kah, bala mapéh, ba kah, babah-babah kan, jibuah-buah kan. Wah, hijrah, meugob-meugob. U Madinah, meugob-meugob nyan. Kalau kafé duek bak ujong-ujong bak masjid, jak bak leugon, duek teubiet keudeh, baru jak meugob-meugob, sembunyi-sembunyi. Kalau teungoh malam, umpamanya ka sepi, baru hijrah, teubiet lé dua droe ilée, kemudian ikot lé droe, untuk preh ilée bak teumpat-teumpat, lagée nyan. Kalau tak ada duit-duit yang dapat preh, dia bagi kayak ulama, dia bak kafé, katanya, apa dah preh? Pada berangkat tanyoe. Saidina Umar hana lé bayan. Saidina Umar watée geujak hijrah, eunteuk malam geujak hijrah, nyoe uroe nyoe geukeulileng kota Mekah. Pat na iduek kafé-kafé nyang teungoh meukupi-kupi nyang ramé-ramé, ipiôh, geupiôh inan. Hei, Saidina Umar. Ni perlu kalian tahu ya, dengar baik-baik. Ni malam ini Umar ingin hijrah ke Madinah. Di antara kalian siapa yang ingin kepalanya pisah dengan badannya? Teusut aneuk mata awak dah, boleh-boleh, apa Umar ka timbang tu? Menghadap ketiga dia. Nyan awak kafé bai jinoe nyan kupi tabu nyoe. Lain mutah lagi lebih roi, mutah lagi lebih. Anak budak kalah, nyoe Umar tu pun ini. Jadi mana saya lagu. Saidina Umar, bèk ureueng, Iblih yo keu Saidina Umar. Nyoe ka lewat Saidina Umar, awak nyoe Iblih hana lewat awak nyoe, dah awak laén. Tapi meurumpok lé mata ngon Nabi ngon Saidina Umar, teuntèe lagi goe Iblih. Mana lagi goe Iblih? Bunyi. Ya, duk na yo, Iblih yo keu Saidina Umar. Maka jika orang yang pertama mengajak Rasulullah untuk berdakwah secara terang-terangan itu Umar. Ya Rasul, na lôn tuan Umar, bukankah Tuhan yang kita sembah itu Tuhan yang hak, ya Rasulullah? Betul, Umar? Bukankah agama yang damai, ya Rasulullah, agama yang benar? Iya, ya Umar. Ya Rasul, kalau seandainya Tuhan yang kita sembah yang Tuhan yang hak, agama yang damai, agama yang betul, kenapa harus ngumpet-ngumpet? Kenapa harus sembunyi-sembunyi? Apa datang ya Rasulullah? Allah bantu ya Rasulullah. Meunoe Umar, masalah hana dibantu Allah Taala. Awak tanyoe mantong ni, untuk ni teupeu awak nyan, untuk Umar. Kan itu lah awak tanyoe, untuk ibu awak tanyoe, di media sosial awak tanyoe, untuk melalui awak tanyoe, Allah tolong. Ya Rasulullah, demi Allah yang telah mengutusmu dengan hak ke permukaan bumi ini, ya Rasulullah. Hari ini, sebarkan Islam secara terang-terangan. Lôn dikeue, ya Rasulullah, saya di depan. Soe mantong nyang ka deungoe, ubari. Watèe nyan keu Islam tersebar secara terang-terangan. Hana sembunyi-sembunyi dari rumah ke rumah lé. Maka jih wabah kawan bandum, peran Saidina Umar dalam Islam itu luar biasa besarnya. Ya. Nah, Saidina Ali juga demikian. Awak nyoe umur ayo Saidina Ali. Saidina Ali nyan kan mita mat peudeueng Zulfaqar. Tok Ali nyang mita mat, awak laén hana. Peudeueng nyang dihadiahkan oleh Allah dari surga, Zulfaqar itu. Nyoe Ali nyoe mat peudeueng geuhayôn tiga lagi dalam tarakat, tapi dalam dabu dulu dia. Dia badan. Nyang peudeueng nyan. Makanya watèe kadon jawab nyan Ali, tak lebih tu. Ali tu. Ya. Bapak, bukan mau bikin nyoe Muhammad, Pak. Bukan anak bapak cik kamu duit je dah, anak bapak. Duit, duit. Akhirnya keluar. Ni salah satu sebahagian daripada bukti bahwa sahabat Nabi lebih cinta kepada Rasulullah dibandingkan dengan dirinya sendiri. Maka tanyoe jinoe bang dapet kanu di mulod, cuma na laén tujuan tanyoe untuk membuktikan rasa sayang dan ingat ke Rasulullah. Dan dalam mulod tanyoe mana ada buku-buku yang kosong? Tahu dalam jamin tu baju ngandung dia lagi biasa. Kemudian tabaca zikir, kemudian dengan baca sirah Nabawiyah. Hana leubeh daripadanya menceritakan tentang Nabi itu, ya, cerita tentang sahabat Rasulullah. Hana leubeh daripadanya. Atau maka alangkah riskan rasanya apabila ada orang yang mengharamkan daripada kanu di mulodnya. Oh, na dua peugah tanyoe. Teukeudi umpama kanu di mulod nyoe hanjeuet tapeugah lé tanyoe. Dan acara lam nyoe, acara yang dibenarkan oleh Rasulullah untuk tabantu syedara tanyoe, tali silaturahmi meusambong dalam mulod. Tapi pane, ureueng nyang meurumpok ngon syedara Nabi tapeugah haba dalam keadaan kanu di mulod. Inan meurumpok. Bak ujong jih sidroe, bak ujong jih sidroe, bak ujong jih sidroe. Tapi oleh kanu di mulod meutaho, inan peugah meucerita lam. Kan ya, menyambung tali silaturahmi, ureueng nyang pajoh teudeukah saja watèe nyan. Ya, ata di ibu bapak, oh, dia, oh, peugah lagi, peugah lagi, peugah lagi. Ini mandi aja lagi, nah. Oh, ayo, dah ayah, ayo. Dah. Apa macam laén tu pun tidak bantu anak yatim. Ini tak bantu dia anak yatim. Tak apa bantu anak yatim, cik. Nah, kan? Satu ni mati miskin, kita yang nasi buku. Seumayang, kita dah bubuet je seumayang. Peue nyang dah bubuet, nyang dah bubuet? Aduh, dah bubuet. Oh, di baik kita sayang yatim tubuh, kita sayang tu. Mayah yatim hana lé. Nah, ya. Nah, ibu bapak teman bandum, mudah-mudahan kandungan kita nyoe diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kandungan kita nyoe disaksikan oleh Rasulullah. Mudah-mudahan kita dinanti oleh Rasulullah nantinya di Yaumil Mizan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wajib kan ibu bapak dan teman-teman. Jadi, kalau tidak ada lagi, kita hati ada jemaah baik dan makai bapak, mak. Maka berdoa kita, oh, dalam kata hati. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina, li jaddatina, li ustadzina, wa li masyayikhina, li jiranina, li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asa'a ilaina, wa li ikhwanina, wa li akhawatina, wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.